yang up hte tengman ai tara agyi ni a matang rai hkungga jaw dat ai law. Dai ning ngai shatai na gaw, Mahte laika daw kaba 5, kaji 13 kaw nna 16 du hkra re. Nanhte gaw mungkan ga a ajum rai nga madai, dai ajum mahtang hkawng wat yang gaw, hpa hta jashung lu na ra ta? Singgan de kabai kau nna, masha e kabye kau ai hta n-ga, hpa hta mung atsum n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bawng ntsa e chye da ai mare hpe nanhte shinghkang lu na n rai. Nanhte pyengdin hpe shataw nna mung hku e tawn da ai gaw kadai n galaw lu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga ai myit nlang hte hpe hte du shangun nga ai. Kaja wa, shanhte gaw kaja ai mung ni hpe mu lu nna, sumsing lamu na shanhte a Karai wa hpe shagrau sa-aw, sa-a mu ai, lu mu ai. Shagrau sa-a lu mu ai. Masha ni, dai majaw masha ni nanhte hpe nhtoi gade lu mu ga law.